Msikana uyuyu anakalamba ali ndi zaka 13 ndipo pano akunkana akalambabe. Ndizotheka bwanji munthu kuyamba kukalamba ndi zaka 13? Chinachitika ndi chani? Moyo wawo umayenda bwanji? Dean Studios ndabwera ndi zambiri. Dzina lake ndi Tiffany kuchokera ku dziko la America. Zinayamba ali ndi chaka chimodzi kuoneka kukula kwambiri, ndipo ku chipatala anapezeka kuti ndi medical condition yomwe imatchedwa progeria. Kenako atafika zaka 12 mano anayamba kuchoka mkamwa muja momwe nkhalamba zichitira, ndipo tsitsi linayambanso kuthothoka, khungu kusintha ndi kumaoneka muja momwe nkhalamba zimaonekera. Wakula moyo ovutika kwambiri chifukwa samapita ku sukulu, pajatu sukulu kumakhala zinthu zambiri zosalongosoka ngati kusekana ndi zina popeza ndi ana. Pakadali pano ali ndi zaka 27 koma anakalamba ndi kumaoneka mmene mukumuoneramo. Amasangalala ndi moyo wake ndi mmene alilimu. Vuto ilili lili ndi anthu ochuluka dziko lapansi ngakhale kuti silowanda, chifukwa kuliso Amber ndi Michael ku Belgium omwe ali ndi vuto lomweli. Michael ali ndi zaka 20 ndipo sister wake Amber ali ndi zaka 15, koma onse akuoneka mmene akuonekera. Amamwa mankhwala omwe pang'ono ndi pang'ono amachepesa speed ya kukulako. Kunja kunotu kuli matenda osiyanasiyana monga amenewa a progeria. Ndingokufotokozerani mwazina za nthendayi pang'ono. Progeria yomwe imaziwikanso kuti Hutchinson-Gilford progeria syndrome HGPS ndi matenda osowa komanso obadwa nawo omwe amakhudza kwambiri ana. Amadziwika ndi kukalamba msanga kwa thupi zomwe zimapangisa kuti munthu afenso msanga. Nthendayi imatha kuchitika kamba kuti inachokera kwa makolo, pena nthendayi imangoyambika pakusatengera kwa makolo. Zina mwa zizindikiro zake nazi: ana amene ali ndi progeria amakalamba msanga, kuphatikizapo khungu la makwinya, kuthothoka tsitsi, kuchedwa kukula. Ana okhuzidwa nthawi zambiri amachedwa kukula komanso kufupika. Kuwonda. Progeria imatha kuonjezera ngozi ya matenda a mtima, kuphatikizaponso stroke. Palibe machiritso a nthendayi koma chithandizo chothandizira kuthesa zizindikiro ndi kusintha moyo wabwino. Average ya moyo wa ana omwe ali ndi progeria ndi zaka 13 to 14, ngakhalenso kuti ena amakhala ndi zaka mpaka 30. Alipo ndithu anthu ochuluka omwe ali ndi nthendayi. Mwina kwathu kunonso itha kukhala kuti ilipo koma sitikudziwa. Tiyeni tikonde anthu omwe ali ndi nthenda zosiyanasiyana, kuphatikizapo anthu ali ndi ulumali, chifukwa nawonso ndi anthu omwe akufunikira chikondi ndi chisamaliro chathu. Paokha sangathe. Share this story.